kardom pini karbi anglong TV9 news kilang aradono phansme kardom pipaju panil pini berta thandang element mirdam phangjupi tangte non ki bertang ton pen arju panikha Balipathar Senso Bay Aronga Sub Center Hembanason Pemande. Lason si Lakhayan Korahini Surupathar Constituency ki Parlo Balipathar Senso Bay Aronga Sub Center Hembanason Pemande. Lason si Patumiapur SYJ Kongchun Bang Hardison Terang Pen Kahumri Damahut Labang So Sub Center Teglok Pen Manghumi Mian Pin Pusi Alang Nipen Ningjepon. Lapenan Parda Labang Soy Hem Kangram Chai Lapen ki Drugs ki Chu Ganja ki Mong Chu Kaching Tip Adimason si Pemande Puta Ningjepon. Labang Soy Hema Sub Center Luma Mate Bhut Bangla Hem Lok Puta Pinpur Ponmi Athema Labang So Sub Center Area ki Parlo Rong In Koi Susi Lasi Prabjin Pen Labang So Sub Center Bangthera Miss Sena Doctor Staff Nang Toy Pen Labang So Sub Center Abang Miss Sena Sonte Tibok Tirai Arong Aradatumda Joy Kipu Lapen Ke Local MEC Kadom Terang Pi Lapen Medical Health In Charge EM Surya Rong Parapan Sitame Tuning Ripon Patikrim Pusi Pachinipon Borjan Pen Hempuing T report KARBI ANGLONG TV9 News. Kardom Nili SYJ Student Engine for Justice Junior Secretary Ahin Pen Pini Ladakh Senso Bay Sub Center Long Nang Kahumri si kebang Ladakh Penangan Nili complain long long Ladakh Doctor Rangwi Pusipu Staff Awi Pusipu La Pen Adim Stami Nalitum Hana Paklang Pampok Ansi Kang Kirma Kang Kir Tema Toh Nang Paklang Lain tha jo la hen lo Senso Bay Sub Center Ladakh glass ave yok glass tame pang hang lap lo nang litum nang litum lo man ta anda paklang tha yo la signboard anta paklang tha sambil patang dalam do thái tha yo Ladakh Sub Center adim lo hem kim la ken tang te yo Ladakh meeting hip adim si ma bibi ke mong Ladakh ki jo tum si Ladakh pe la ya oi che oi jam lo rồi Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn isi sub center polote isi ke chana ngatim bating thir dio to kinang ji sitha me abri ming thir thepin ingram chai pulom ta paklang mo yo KARBI ANGLONG District Commissioner Penja Pondin City Puai Hithi Long Kepang Terasai ki Klempon. Piniar Koi ni Phaing Kori ke Thom Arni KARBI ANGLONG District Commissioner Nirola Phangchopi Pen Chepatir Piepon along Kachurabdu Women Green Movement NGO Longnit Lapendipu Press Club Atum Cherabdun Si Pini Netaji Subhash Chandra Bose Amahang ke Tek Arni Bacheton Dun Si Dipuai Hithi Long Kepang Terasai Klempon. Bangso cleanliness mate kepang Terasai ki Klempon laki Assam along Rialong kido a district din along ta ni phai kre troxy pen in koirapo an cleanliness drive mate kepang Terasai Klempon nang jipu Assam Sarkar pen kepang dak pado det pen kepang Terasai Klempon pen pinile thota ilitum Bharat adet along British akai pen kachisong mate Bharat adet aphan kachiraidun tip abangpu Netaji Subhash Chandra Bose Mahangkitek Arni Pacheton Dunpen Kepang Ter Asai Klempon Luk Usi KARBI ANGLONG District Commissioner Nirola Phangchupi Pen Ningjepon. News Report KARBI ANGLONG TV9 News. Assam Arlokedo a district along Anta dari Kresuket Pen dari Inkorapo Atarik an ilitum Assam Sarkar pen ilitum si
order long lo je ilitum cleanliness drive claim nang jipu laso ating si KARBI ANGLONG district along sitame ilitum municipal board town committee areas ke do analong anta tarik reser ke pen tarik koi rapho anta laso cleanliness drive claim ik bom lo la pe laso pinita ako nilitum patir pi pontusi tarik koi rathom ini tarik koi rathom ani ke NGO diku press club la pen NGO to women's green movement lungnit pen stame la pen superintendent of police la pen alang staff la pen DC office staff ado kawe la pen la ward commissioner chairman pen danglok la pen ward commissioner tum anda na ketong dun si pili na chito dun si nilitum cleanliness drive nilitum campon lo la pen ke chepang thir cleanliness mate ke chepang thir akama bangke ilitum sarkar pen ilitum aphan order nang pinang jila po alam takali ilitum anibang si ilitum akailong ilitum anibang ke claim ke dama molong anstame ilitum cleanliness drive ke do nang ji ke chepang thir asai ke do nangi la pen ke bang journey la sarkar pen ke pin khat ateng pen ason thot si ilitum mithang akai long stame anibang a life long stame ilitum chepang thir ponder ji pan si ilitum anupin na KARBI la pen long ala ke do an pen pansta ne chuning ri lo chepang thir ke ilitum akayang bong ke isi asai lo pusi ilitum mathapon nang ko Den arong KCS pen pater pipon si rong cleared up arong asar mensing be ahem hacha kekan mesen pen pachun pon. Lason si lakha kretrok nomati constituency ke perlu den arong ahover along ke do rong cleared up arong asar mensing be ahem along arkoya chiklo nipai inkorai hiniarni den arong KCS pen je pater pipon si hacha kekan mate KARBI post harvesting festival ajaimek mesen pen pachun pon. Labangso hacha ke kan mate sogroy ke kan ke paman pon along aluhiaman pen kachetong dun laki den arong board chairman Prodip Ingti KARBI ANGLONG pen nongnam kachetang klong lun sepo pansing crew la pen kithe kiding atum chetong dun si labangso hacha ke kan ajaimek mesen pen pachun pon la pen non ke wangji arkoi achiklo ni paing koi drok arni sitami den arong town along lason thot hacha ke kan padu pon thuji puta nilituma pherangke pansing rongpi pen berta nangpali barokwa pen pansing rongpi KARBI ANGLONG TV9 news Sami aprang si nilitum KARBI ANGLONG TV9 news channel hin pen nang litum aphanding kang sama kardom na pajerik lo kardom nilimen pansing rongpi arni wanga son dak thak nang litum klar dak berta la pen kenang soda berta kelang long vera son thotsi pini le thotsi ta menang litum aphan isi break jack aberta nang wan pilo non neli ke do la ke ladak la khakre trok no manti constituency ke parlo tena rong hawa rong clear da rong asar mensing be hemsi neli non dolo pini neli ko pia thesi la dak ke wang ma la pen ke donang kok ma la pen nang kaljab dunang kok ma la bang so puthak sta meneli nang litum phan klar dak pen nang than pachini ponik po penong wi ladak den rong nilitum KARBI jutang hawara mei pen ningkan esek lo aning kanwang sitami arkoi cheklo ni phai kre ke thompen ni phai thongke braisian mangke hacha ke kana rui pusi etum tiripi KARBI jutang tiripi ame hin pensin aping khatlo la sorting pen penong wi ladak den rong clear up arong asar ahemsi penong wi bangso hacha kan bang pangcheng ponlo lasi bangso hacha kan ke ilitum KARBI atom bangke national festival pusi non bangke hokpon lo lasi bangso national festival pu ki paman pon nang ko bangke lalo ilitum bangakhe sona thak bihu kachurek pusona thak si non bangke ilitum tami ansi bangso ilitum sai katiki pen laso khit sok pini ni lukhi lome hem kache wan laso aphansi bangso hacha ke kana bangke ilitum akhei long bangke mane ke palon ke talon ponlo lasi pinong we bangke ladak sar mensing be sar hemsi rong sar hemsi rong clear da rong sar hemsi ke kan pangcheng ponlo la pente non ke bang thoji ar koi cheklu ni phaing koi rat throk aning we bangke den rong town along pansi pakan ponpo da bangke den rong town tum pensi bangso hacha ke kan pen abangke alang litum si nang deng ponpo lasi pinong we hacha ke kan alam the bangke la pansi than ponik chorlo kado pini nili ladak nang kaljab dunang kok mate ke wang nang kok alam the bang ke lalo ilitum
ha aprang pen dambom wang bom pen non peneng surhini rain koira phoning kan sitami dena rong hawa rong clear dap arong asara hem mensing be hem si pini lena rong hawar jutang asong mate dena rong kesi asahin pen cepatir pi pon si pini ladak rong clear dap arong asar mensing be hem hacha ke kan pinong ve paklang ponlo. Bokajan Youth Alliance Against Corruption Mati T Hekpen YAAC Regional Committee Atun Pen Puthot Arpugimi Kachebat Pontu Lason Sik Japra Langso Jutang Aklamalo Youth Alliance Against Corruption Mati T Hekpen YAAC Bokajan Regional Committee Atun Pen Reshuffle a Program Tengpon Bangso Along Pinangan Klem Pangpuatum Chitong Ponsi Sai Anglen Misen Pen Atun Ponlonglo Lapen bangso me along Mai Chari Pon Laki YAAC Central Committee a President Pensi Mai Japon Lapen President Aki Hai Pen Kaninje Ponatengki Alang Litum Pen Ajok Kidam Tang Apor Sidami Inangana Kimia Sai Rata Pan Lempi Pon Longlo Lapen Kivangji Apor Sidami Rata Parmansi Nilutum Arjaki Kipji Kisi Nijipon Lapen ki chopang lima sai ki klematum mapan nilitum asong pen sodak pen khang ponji buta alang lipen ningje pon anparta pini sayar pu kimia pan arpu kaching wai pon laki president Anand Rongpar vice president Dhoni Tiso general secretary Longkiri Rongpi organizing secretary Sunil Ingti financial secretary Andhoni Singner assistant secretary financial Vikas Rongpar Office Secretary Vishnu Ingti, Assistant Office Secretary Sarbong Rongpar, Lapen Pinang An Member Satumpen Arjabunsi, Non Kivangji Penke, Kituan Aside Sidami, Alang Litum Pensi, Arjaponpo. News Report, KARBI ANGLONG, TV9 News. Ini nilitum Bokajan Regional Committee YWC pen body risapola meeting pini chunpon pamelo laben ke nilitum kadu kawe members nilitum fulfill ponno lasi nalitum handa ewang pochorolo tangke na tuma dak kaching wai mata tinang tuma asong ahin pen kupia kimang pen sinang tula bang asong pada lai titini na tuma rat an patni ma nilitum asong karjab mate ade dingklui pen corruption ning dog de ning hang he asong lo lapen nilitum penang ana corruption ahormu bang nilitum check and balance kuri dun bomlo every department sta nilitum dam bomlo claim bomlo memorandum ben chenglok kaprek nilitum penang an nilitum ke claim ke dam amu chet heglong lo lasi penang an officer pen chenglok penang an tum bang nilitum song phanta isi nang phere mate nang thirik dolo lahelo nilitum ke claim ke dam amu bang tangke pini na tuma ladak regional committee along ke bang on membership mate office burial diglo ini nilitum Ladakh Bokajan Regional Committee long kaduk awe pen 17 members an nilitum members etpon lo thapon lo lapen nilitum ningarong lo non ke bang jila anthose Bokajan Regional Committee atum alang litum claim ke dam me opo me pikpo pu matha bin se alang litum aning cherot kutben pini Bokajan Regional Committee body reshuffle along ningarong ponlo nilitum Central Committee penta tangke na tum da khai kisung dela hut sami nalitum sami na tuma asong mes sami arjab ban ikuma nilitum kedam tang dam me penangan department long forest along sidam me nilitum indefinite a program a flex lahai sumar ben nilitum rules and sensing ti pakalong nilitum penangan asong ben chelang ben nilitum ala forest along nilitum ala illegal appointment na puthang nilitum che fight pidun lo Pinia berta ke lang si intong pon ikoklo 2 mi thangmi